Mifuti ndi zonena kuti ikhala ikulira makamaka chakumachinga uku. Asilikali a dziko lino tikuphopotsa zipolopolo osati masewera. Akuti zikhala zikuchitika chakunkhalango inake kumeneko ndikumadabwabe kunena kuti kodino mukuti zimenezozo sizibweretsa chiopsezo kumeneko. Akaombelana ni ndaniso amenewa. Nanga kodino zikhala zikuchitika lino anthu akhala akudziwa kuti mwina mwake madera amenewo asakafikeko. Of course mafunso onena kuti ali valid awa ndipo tifotokoze motere kunena kuti kuchoka ku gulu la asilikali ankhondo mdziko muno Malawi Defense Force kumene kuti kwabwera uthenga makamaka mu chikalata chomwe mukuchiona pa screen panopo, ndipo chikalata chimenecho ndi zoti chasayinidwa ndi Major Emmanuel Kevin Mlelemba yemwe amayankhulira asilikaliwa mu dziko muno. Sitipanga zoti tichiwerenge tingokufotokozerani muli zotani mmenemu. Chikalatato ndi zonena kuti chikufotokoza kuti asilikali ankhondo a dziko lino akhala ali kumachinga kuyamba leroli pa 21 December kukafika pa 24 January 2026, ndipo akhala ali mu nkhalango ina kumachinga kumeneko yomwe ikutchedwa kuti nkhalango ya Chikala. Amene muli kumachinga boma la Machinga mukuidziwa nkhalango imeneyo kumeneko, ndipo akuti akakhala ndithu akumenya matraining awo mmenemo, kukaphopotsa zipolopolo, kukumbutsira basi kutrena kumakamba zoti akutrena nkhani zake chikuchitika ndi chani, akonzekera chani. Akunena kuti iyitu ni mbali imodzi ya zokonzekera zapachaka za asilikali. Sizonena kuti chaka china chilichonse asilikali amayenera achikonzekere bwinobwino kukapanga matraining, kupangiratu kunena kuti ena amakhala ayiwala mukuziwa kale ptiso ndi asilikali ena kuti amakonda kumwa midoli, nde kuti amakhala mwinanso ayiwala za matraining ali busy zomwe zimayenda mmetu mwawo ndakachaso, nde kuti nomwina makakumbutsire zimenezo kuti ntchito yanu ndiyoteteza dziko, musayiwale za kuma training amachita zimenezo tisanalowe mu chaka cha nyuwani chija. In this case ndekuti tisanalowe chaka cha 2026 asilikali akukakonzekera tsopano kuti tikamayilowa 2026 ja apanga refresh tima training tawo tija kuombera osayiwala kuti mfuti umagwira bwanji zino ngati zimenezozo ndeno akakhala kuchita ma training awo mu nkhalango imeneyi ya Chikala, ndipo kumeneko kukakhala ndi kuti kumaomba mifuti chani zina zoti nchifukwa yakatulusa chikalatachi kunena kuti simukuyenera muchite mantha anthu akumachinga, kulibe nkhondo ina iliyonse komanso dziko lonse la Malawi mudziwe zonena kuti iyi ni mbali imodzi basi ya zomwe timachita kumapeto kwa chaka, timakonzekera chaka cha nyuwanicho kuti nomwina mwake tikhale tili fresh ngati asilikali. Ndeno tingopempha zonena kuti kunkhalangoyi musamafike kono tsopano kuyamba masiku amenewa kukafika mpaka na pa 24 January famu kati muzikalowamo mwina ife tikumenya maedzeni athu aja zipolopolo zikaphuluzi zikakugwereni kuopa zinthu ngati zimenezo musakafikeko, ndekuti ndi manogo zona amenewo kufikira ife titamaliza ma training athu, komanso kupangira kuti ena ake ibe mmafuntha abe mwafika kumeneko ndetu mwaonano zida zina zake zomweno mwina nzachilendo, musayerekeze kugunda zida zimenezo. Mungoitana apolisi ndekuti apolisi abwera azapanga handle zimenezo, kapena apo msilikali unali yese nanga sikudzikhala kula asilikali kumeneko mungampeze ndi kumfotokozera kulitu chinthuku akathana nazo amene wakuzowa, koma inuyo musazigunde kumapangiratu kunena kuti mabomba mabomba ndithu kumapezeka kuti mabomba ari mdziko muno zomairo adabwitsaso chakweli 23 uku ku polisi kumeneko akhala akulandira ndithu amati polisi amati yakuthanki polisi yakuthanki kweli 23 kumakhala ndi kuti nthawi zambiri akumalandirano mabomba ana amakasowera kutchire apeza zinthu akuti amafuna akagulitse ngati ma scrap ngati zitsulo zonena kuti zimakagulitsidwa makayezedwa pa skelo zija azitola zoti yayi ndi mabomba amene akupita nawo ku polisi azizitumiza ku barracks kuti ndakunoti mukapeza zinthu ngati zimenezo kuderaso limene lili nanga sindi akachita kuma training ndakuti obviously zina zakebe mwina zikamenya beti mabomba basi umeneko kumaphulitsa chanu musayiwale kukakha ngatibe kupanga refresh. Ndakunena kuti mukakapeza zinthu ngati zimenezozo anthu a side yakumeneko
musakazitengeso kuzinyamula musazigunde ya zingaphulike nkukunyenyani kaya ndiye kuti nuyo mukasiye ripoti ku polisi abwera asazipanga hando apo ayi ndiye kuti asilikaliwo koma mwina chofunikira kwambiri malo osapitako fangati simupitako ndiye kuti simukapezako zinthu ngati zimenezi ndiye tapangani zonena kuti mwina mungopewa kupewaso ngozi nangatu akakaphuluza kumene kukomberani azizati chani tinafotokoza mochikalata nchifukwa nkhaniso tayibweretsa pano kuti no ikufikireni kumeneko kwa amene mwina sinafikire mungathetu kudziwitsanaso tikugawanako ndi anzanu kumeneko kuti chikuchitikatu ndi zotere kuno ndeti samale makamaka ku nkhalango imeneyi ndithu nkhalango ya Chikala. Kuti tingakambe zotani choyambirira thank you so much kuchokera ku Malawi Defense Force zikomo kwambiri atilisi popereka uthengawo mu nthawi yake ndikukhulupirira zono uthenga ufika ndipo anthu akugwiritsa ntchito pamenepo ndiye kuti mwatetezanso miyoyo yochuluka imene ikanati mwina izipita kumene nanga nkhalango ena apita kukatolako nkhuni azimayi ana ena amatumidwa pitani ena afuna basa kangochezako enanso nditi zibwezirawo kumene zinthu ngati zimenezo ndiye I think uthenga umakhawa afika anthu ajasakapezekeko. Chinanso chachiwiri nchonena kuti apapa ndi saini yabwino onena kuti no asilikali ndiye kuti no mukuwerengerabe kuti no muli ndi udindo ofunikira kwambiri mu dziko muno chifukwa nthawi imene ndiye kuti muzingokhala ndikumayiwalanso ntchito ija ndiye nanga china chake chachitika sitimathodziwa zobwera mawa tidzapezeka kuti asilikali atha kugona ena osayiwala kuti mfuti amagwira bwanji ndiye ndizofunikirabe kuti azikamenyadi ma training fainatu ndiye kuti chipangireni training kuja kumafika amene amakonzekera za usilikali mfuti amangounyamula m'manja basi tanyamula mfuti koma ndiye kuti aulize sangaulize nanga si pamene palilira mfuti mukuzuwa kale kumakhala ndiye kuti kwachema ndiye kuti pocheka mifuti changwegwira m'manja koma kuti kuombera kuja ndiye kumakhala kukakhangati akapanga renew eti kukakumbutsira kukaombako mfuti ndithu chaka chonse chisatha osaomba mfuti mukaombe mfuti ndiye kuti kwa mwina mwezi kuthamangira mwezi ndithu wanthunthu mukuomba mifuti ndiye makhala sopano I think takumbutsira back to business ndiye kuti mu chaka china cha 2026 kuonesa zonena kuti na asilikali athu ali mu good shape makamaka ngati kumbali yawo chisilikali yoti ndiye tingakambe choncho koma ndiye kuti tipangabe emphasize ino anthu amene muli kumachinga be careful ndiye kuti musamale makamaka amene mwayandikana ndi nkhalango imeneyo anawo mwafotokozera samakapezeke kumeneko chifukwa vutonso nthawi zina limakhalatu ana ndiye mwafotokozera anawo kuti yaya osapita kosotu ku nkhalango ndizoti kukhala kukuchitika zinthu za asilikali ndi osapita kumeneko mungakavulale ndere akaomberatu samakhala ndi vuto makamaka amene afotokoza chonchi akhalanso ndi vuto bwanji fo makhala ndi kuti no ugonthi ndi unkhutu kuve wa ife anthu kusamva ndiye tiyeni titenge uthenga umene tigwiritse ntchito. Muli maganizo ena aliwonse mu comment section koma mulemezanso maganizo anzathu akuti